Támuid in Montalto. Tá naid seo site imil bháil na héinse, agus tá naid seo inta táhairta Eastát chuige olú. Mar is an seo a tríú an cath dearannach a chrid na héireannaí úntaithe. Se sin na Sasannaí in Éadan, Henry Monroe agus a chud fearr. Agus bualú na héireannaí go millteannach. Agus chuir sin dearú le hiarachtaí na ndearannach úntaithe an seo a chuige a gcuige olú. An is Tony níomh, Saintfield an béarla a tar sin, agus Townach sin grassy upper land, agus níomh ar nóia sin Saints. Ach níl sigdan ar bí ceir a bíad na Saints, mar níl omra ar bí ortha go fáil. Sílan siad go raibh sean chial leis an focail nuamh, agus nach Saints a bhí an ar charbí ach rodéigen locha nó rodéigen a haring ochras nó gorta. Agus gur bhainte sin leis an talú féin. A charíist ghlacóin is gur Tony níomh atá an Land of the Saints nó Field of the Saints. Ar an ceantar seo, tá aim inta jazz ar éid go ddíireach tú an muid a tháinig níomh. Agus ruálan atá agus Eastát mór galanta eile atá an sin. Agus go ddíireach hospal leis an éid seo, hanig sé seo a réim na céad bliana hain, ach chlan is albain as séir a thóg an éid sin agus na gairdeanaí inta jazz a bhí go leis. Agus múr a bhí orthú. Agus thug siad an tainneam ruálan leis héthe gur aim géalach a bhí ar ruálan, agus géalach na halapan atá an álín, rua álín, agus deartar inis gur beautiful promontory a bhí Nes dunar bí atá ólach ar ruálan, feabhas ige nach bhfuil promontory ar bíon, ach bhí in Alban ar dús ar nóia, an sin a naid ar ó Caisleán ag sinseir i mhóra ruálan. Agus tá sinna lig ar leacadáris ó go téann.